E ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei itula o le afiafi, i le maea ai foi le tala o puipui o malumalu paia, folafolaina le upufolafola e auaunaga. Ia, faatalofa atu tatou polokalame foi nei o le Faafinauga Autalavou. Ia, o le vaiaso lenei o le tatou semi final mulimuli lea o le tatou faafinauga i lenei tausaga. Ia, lea ua i ai le afiafi nei o le autalavou mai le EFKS Uafato, ia faapea ma le autalavou i le EFKS Lalomanu. Ia, e faatalofa atu foi i a tatou lagolago i kamupani o lo o lagolagoina le tatou polokalame e pei ona i ai le kamupani malosi o le SAB, ia o le Ofisa o Faiga Palota, ia faapea le Samoana Rental, faapea ma le fesoasoani a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le vaega o lo o latou faatauaina le suasusu o le tina, ia faapea le fale faiulu lea o le Grace Hair Salon. Faatalofa atu ai i lagolago o le tatou polokalame. Faatalofa foi i le laulau a Faamasino, pei ona i ai lou itu tauagavale, ia o le susuga i le Alii Pule o le tatou Alaata o le EFKS TV, le susuga i le faifeau ia Leefu Pule o le Ogatotonu, o lo o i ai le faiaoga sinia, o le faiaoga foi ua tautaua i totonu o si o tatou atunuu, ia le susuga ia Mulipola Mose Tuafoe, ia faapea ma le sui o le tatou Ofisa o Faiga Palota, le tamaitai ia Faafetai Faaoletane Pao. Ia, o tatou faamasino na o lo o faamasinoina le tatou faafinauga. Ia, i le afiafi nei, o le a faafinau ai le autalavou mai Uafato, o le a lagolagoina le tatou autu, ia ma le autalavou mai le EFKS Lalomanu o le a latou teena le tatou autu lenei afiafi. O le autu e faapea: Po ua alagatatau ona faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. Po ua alagatatau ona faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. Ia, o le autalavou a Uafato ia o le a fai mai, ia, lagolago i le tatou ua alagatatau faatulafonoina. Ia faapea mai Lalomanu, leai, aua, alu ai pea i le mea lena e i ai, aua le faatulafonoina fua. Ia, le agaga faaaloalo, ia o le a tuu atu ai le avanoa i le susuga i le Taitai a le itu o lo o lagolagoina le tatou autu i lenei afiafi, ia o le susuga ia Tagata le Tuiatua, ia ma le autalavou o le EFKS Uafato, ia aua foi le latou folasaga, ia ma mau foi e lagolagoina ai le tatou autu i lenei afiafi, ia ma le agaga faaaloalo. Ia te au lava tele ma le faaaloalo e tatau ai e faafeiloai atu ai lau susuga i le Taitai o le Polokalame, Laulau a Faamasino, Susuga i Faafeagaiga ma Faletua, le paia ua aofia, faapitoa se faatalofa i le autalavou mai Lalomanu. Ia o le autalavou nei mai Uafato, o au o le tagata o le Tuiatua, Tuiavii, sui lona lua o le susuga ia Kevin Time, ia ma le sui mulimuli, ia o le susuga ia Tepa Tapasu. O le autu ua feagai ma le faafinauaiga i le afiafi lenei e faapea, po ua alagatatau ona faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. E ioe le taofi o Uafato e lagolagoina le autu ua folasia. E mafai la ona matou toe faapea atu, ioe, ua alagatatau ona faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. Tolu ni manatu ua vaevaeina i ai le autu. Muamua, ia faatulafonoina fefaatauaiga ina ia faamamaluina ai le Aso Sa. Lua, ua tatau ona fausia ni Tulafono a le Malo e tapu ai fefaatauaiga i le Aso Sa. Ma le tolu, e tatau ona fausia ma faamalosia Tulafono fefaatauaiga i le Aso Sa i totonu o faiganuu. I le manatu muamua, ia faatulafonoina fefaatauaiga ina ia faamamaluina ai le Aso Sa. O Samoa o le atunuu lotu, o le atunuu e talitonu ma faatuatua i le Atua. O le ala lea e faapea ai le fuaitau ua masani ai le atunuu ua matua le talalelei i Samoa, aua e le tau faailo le lasi ma anoanoai o Ekalesia eseese ua lolotu ma tapuai ai tagata i le Atua. O le ala foi lea matou te lagolagoina ai le autu ua alagatatau ona faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. O le ala foi lea e talitonu ma faamausaliina ai pea lo matou taofi e lagolago i le autu, ona o lo o taua i le Tusi Paia, Tulafono e 10, a o le Tulafono e 4 o lo o maua i le Esoto e 20, a o le fuaiupu e 8 e faapea, Ia e manatua le Aso Sapate e te faapaiaina. O lo o faamauina foi i le Ioane e 4 o le fuaiupu e 24, e faapea, O le Atua o le agaga ia, o e tapuai ia te ia, e ao ona tapuai i le agaga ma le faamaoni. Tasi lenei uiga o le Aso Sa. O le aso faaleagaga, o le aso e tapuai ai tagata i le Atua. O le mamalu o le Aso Sa, o lo o i le tagata lea. A o le maopoopoga o le faamamaluina o le Aso Sa, o lo o i le Tulafono. Ae a leai la se Tulafono e limataitaiina ai fefaatauaiga i le Aso Sa, oi talofa, ua tuu le saoloto i le tagata e fai ai fefaatauaiga ma soli ai le Aso Sa paia o le Alii. O lo o manino ma maioio lelei le Afioga a le Alii. O lona uiga, ia faamamaluina le Aso Sa, aua lava ne i e faia i ai se galuega. O lona uiga, e le o usitaia la e o tatou tagata le Tulafono lenei, ma o le solitulafono i Tulafono a le Atua, fefaatauaiga ma galuega o lo o faia i le Aso Sa. Faamamaluina o le Aso Sa i totonu o nuu ma afioaga. O le tele o faiganuu Samoa e malu le pulega a alii ma faipule. Ua maea foi ona taoto alafua ma tulafono ma aulape i nuu taitasi ina ia savalia e tagata uma. O le Aso Sa, o le aso pito i taua lenei o le vaiaso. O le aso foi lea e tele ina faapitoa i ai Tulafono a nuu taitasi ina ia faamamaluina ma amanaiaina. Faataitaiga, o si o matou nuu i Uafato i Fagaloa, o Uafato e sa le sami, sa le vaitaele i le Aso Sa. O tagata, e toatasi e nofo i le aiga ae o uma isi i le lotu. A maua oe ua e solia nei Tulafono, ona e malie mai lea e fai lau sala i le nuu. O le mau a le susuga i le Tofi ma nisi o matai o lo matou afioaga, ua ala ona faataatitia Tulafono nei, ina ia faamamaluina ma amanaiaina le Aso Sa, leaga o le aso na faapaiaina e le Alii. O le aso, o le ala foi lea o lo matou lagolagoina o le autu, leaga o lea e tupuga mai o matou lotoifale aoaoga lenei mo i matou. Faamamaluina o le Aso Sa i totonu o aiga taitasi. Tasi lenei mea taua e le tau faailoaina, e le tau fesiligia. A fai sau galuega i le Aso Sa e otegia oe e lou tama. Taaalo tamaiti i le fale fai mai lou matua, tuu mea na o le Aso Sa le aso lenei. Fesili aisea? Leaga foi o lo o manino ma malamalama lelei le aumatutua i le mamalu o le Aso Sa e aua ne i solia e se isi. O ia, o le a le mea lea e fai i le maketi lea i Savalalo i taeao Aso Sa uma? Ina ne i tena se finagalo ae matou te fia aumaia e fai ma mau o le matou lagolagoina o le autu. Ua avea le naunau i le oa, avea le naunau i le tamaoaiga ma mea e galo ai le Atua, le na faapaiaina le Aso Sa. E le o le naunau, e le o le soli Aso Sa ea lenei mea ua fai? O le fai o fefaatauaiga i le taeao o le Aso Sa. Talofa, ua avea lava le tupe ma mea e galo ai le Atua. Ua avea le naunau i le oa ma le tamaoaiga ma mea ua galo ai e leai se isi i luga atu o le Tulafono. O le Atua na faia oe ma au, a o le matafaioi la taua, o le savali i ala ua faataoto e le Atua. E pei ona i ai se tasi o tamalii ma alo iloga o si o tatou atunuu, le afioga ia Laauli Michael Jones, tasi o tama taalo lakapi, taalo e toa-15 i Niu Sila. I le World Cup 15 1991, e le i taalo tama lea i taaloga e tolu a le Olopeleki na pau i le Aso Sa. Mafuaaga aisea? Ona o lo o tupu atu i totonu o Samoa le olaga e malosi le kerisiano i le faamamaluina o le Aso Sa. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai i lau Susuga i le Taitai, le Susuga ia Tagata o le Tuiatua, ia, mo le amataina o le tatou faafinoga i lenei afiafi. Ia, o le a tuu atu le avanoa i le Susuga i le Taitai, Tamaitai Alama, ia ma le autalavou o Lalomanu, ia, mo le latou foi folasaga, ia ma le faamautuina o le latou teena o le tatou autu i lenei afiafi. Faatalofa atu lau talavou a Lalomanu, faatalofa atu le laulau a Faamasino, faatalofa atu foi le autalavou a Uafato, ia faapea le fofoga o le polokalame. O au o Lama, sui lona lua o Pana, sui lona tolu o Fisa. O le autu, po ua alagatatau ona faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. O la matou tali, e leai. O upu e ao ina tatou malamalama i uiga a o le i folasia manatu e uiga i le autu. Faatulafonoina, faasa, tapunia, taofia. Fefaatauaiga, o le faatau atu ma le faatau mai o oloa ma auaunaga. Faafesuiai o se mea ina ia maua mai ai se isi mea. E tolu vaega autu ua vaevaeina i ai la matou tetee i le autu. Vaega muamua, auaunaga lautele po o auaunaga manaomia. Pe a faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa, o lona uiga, o le a tapunia so o se ituaiga fefaatauaiga e aofia ai auaunaga taua nei. Manatu muamua, femalagaaiga i vaa, taxi, pasi ma vaalele. O nei auaunaga, o le a mautinoa le tapunia uma, o le a le toe i ai le faigamalaga i le atunuu. Ae a femalagaaiga i le falemai, ae a lou uso o lo o sau e tuli mai le ola o le toeaina? O le a le mafai ona fegasoloai le mamalu o le atunuu i le va o Upolu ma Savaii. O le a faaletonu le feoai mai o le fanau aoga ma tagata faigaluega o lo o fia vave oo i Apia e tapena aoga ma galuega i le Aso Gafua. Manatu lona lua, auaunaga falemai, fale talavai ma taulasia Samoa. O le a le iloa po o fea tua i ai le tagata pe a oso faafuasei le mai. O le mea mautinoa, e ui le mai ma iu ai lava ina maliu ma maimau ai lona soifua. Manatu lona tolu, auaunaga i falemaliu. A faatulafonoina fefaatauaiga ma auaunaga i le Aso Sa, ae faafuasei ona maliu se tasi o lou aiga, o fea o le a ave i ai lona tino maliu? Matou te talitonu o lo o iā oe le tali o lena fesili. O faaletonu na ma le ogaoga lena e oo i ai le atunuu. Manatu lona fa, auaunaga faletalimalo ma turisi. O le a le iloa e Malo o lo o nonofo ai po o fea a o e faatau ai a latou meaai ma vaiinu, pe afai o le a leai se auaunaga e faia i le Aso Sa. E leai se faletalimalo o le lalolagi lenei e nonofo Malo ae toe tapena i tua pe a uma le Aso Toonai, ona toe omai ai foi lea i totonu pe a oo i le Aso Gafua. E le mafai ona tupu lea faiga. O lona uiga, o le a leai ni turisi. Manatu lona lima, faatauga o fua o faaeleeleaga ma le tatala o faleoloa, maketi o i'a ma tafaala. O le mea mautinoa, e le o tagata uma e maua totogi i aso o le vaiaso. O nisi faatoa maua totogi i le afiafi o le Aso Toonai. O le Aso Sa, pau foi lea o le taimi avanoa mo tagata faigaluega. O le ala lea o le faatino o faatauga i le taeao ina ia maua lava le taimi o tagata e agai ai i le lotu. Manatu lona ono, o faleaiga o lo o faia le auaunaga o le kukaina o mea taumafa aua faalavelave o aiga o lo o faia i Aso Sa. O nisi nei o auaunaga o lo o faatino e nisi o faleaiga e fesoasoani ai i aiga toagaogao ma le leai o ni tagata. E le gata i lea, e leai se tasi e lelei sana kuka. A faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa, o le a le toe maua ma o le a faaletonu ai foi le faamoemoe o aiga, aulotu po o nuu foi. Manatu lona fitu, alaleo faasalalau. E le tatau ona tapunia lenei auaunaga taua, aua le logologo puialii pea o le mamalu o le atunuu mo le silafia ma le nofo sauniuni o tagata i faalavelave faalenatura. Ae a faigalotu ma polokalame faaleagaga? Manatu lona valu, auaunaga a le malosi faaeletise, pulega o le suavai, leoleo ma le tinei mu. Tele taimi tatou te fetaiai ai ma le motusia pe mu ni uaea o le fale. Uma lau cash power, pe faafuasei le suavai, tutupu faafuasei faalavelave ma soligatulafono i totonu o lou aiga. Ua fatu, o ai tatou te tapa i ai? E tuu ai pea tutupu nei faafitauli? Leai. E tatau ona tatala nei auaunaga aua le saogalemu o oe ma a'u. Ua fatu, na o lou faamanatu atu lava. O fefaatauaiga e le na o oloa e aofia ai ma le auaunaga. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, malo faafetai susuga i le Taitai, susuga Lama, e tusa ai foi ma le folasaga ia ma le mau e faamautuina ai le tou finau. Ia, o le a tuu atu le avanoa i le sui usufono lona lua, le talavou o le EFKS mai Uafato le susuga ia Kevin, ia, mo lana ia foi folasaga. E sao oe i le uiga o le autu, a o le fesili, o sao le aso o fai ai lena mea? Lua, lea na e fai mai i le falemai. Ia, o mea na e tau o essential service. E leai lava se eseesega ma le galuega alofa a Iesu lea sa faamalolo ai mai i le Aso Sa. E le o se, e le o se fefaatauaiga. Mau e lua, ua tatau ona fausia ni Tulafono a le Malo e tapu ai fefaatauaiga i le Aso Sa. Ua tatau ona fausia ni Tulafono a le Malo e tapu ai fefaatauaiga i le Aso Sa. Muamua, tatau ona fausiaina se Tulafono e tapu ai fefaatauaiga a vaa oloa i le Aso Sa. Aisea? Ina ia tumau ma mausali le faamamaluina o le Aso Sa, ina ia aua ne i faia ai ni fefaatauaiga. O aiaiga o le taunuu mai o vaa oloa i Samoa, ua uma ona taoto ona alafua pe a taunuu mai. O tagata e tiuteina le vaa, o tagata e faigaluega i le uafu, o alii malu o le Malo, o tagata o le falemai mo le saogalemu ma tagata faipisinisi. A i ai uma la tagata nei i le tiuteina o le vaa i le Aso Sa, o le a leai se mafutaga faaleaiga, leai se mafutaga faalelotu. Aisea? Ona o fefaatauaiga i le Aso Sa. Ae a fausia la le Tulafono lenei, maua le mafutaga faaleaiga, maua le mafutaga faalelotu, e ala lea i tapuaiga i le Aso Sa. O le manatu lava la a le autalavou a Uafato, e mafai, mafai, mafai tele ona fausia lenei Tulafono. Aisea? O le a le mea e mafai ai e Toga ae le mafai ai e tatou? O Toga, ua faatulafonoina le tapu o fefaatauaiga tau vaa lauoloa, tapu ma le feoai o vaalele i le Aso Sa. Aisea? Malosi le Tulafono. Malosi le Tulafono ona o le faamamaluina e Toga o le Aso Sa. O le isi itu e iloa ai le mafai tele ona fausia lenei Tulafono i si o tatou atunuu, vaitaimi o le SOE, State of Emergency, o Poloaiga o Faalavelave Tutupu Faafuasei, numera 75 lea e faapea na faia ai e le Malo o Samoa le Tulafono e taofia ai le omai o vaalele i le Aso Sa. Lea lava na usitaia e Niu Sila ma Ausetalia tatou Tulafono. O lea la e atagia mai ai, e mafai lava ona adapt pe mulimulitaia isi atunuu i tatou Tulafono pe a faapea e faasa vaa lauoloa ona afea Samoa i le Aso Sa. 2. Fausia se Tulafono e tapu ai le tatalaina o faleoloa i le Aso Sa, o supamaketi ma faleoloa laiti. Ua alagatatau ona faia se Tulafono e tapu ai ina ia aua ne i faia ni fefaatauaiga ae ave le avanoa e malolo ai tagata faigaluega mai galuega o le vaiaso atoa. Ua alu le vaiaso atoa o faigaluega, ae a pe a malolo i le Aso Sa? E mafuta ma aiga ma alu i le lotu. Ia, o le isi itu, tagata faigaluega. O tagata faigaluega a le Malo e tai 2 vaiaso ma totogi i le Aso Lulu. A o kamupani ma pisinisi tumaoti e totogi i le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Ia, e leai lava se isi e totogi i se Aso Sa. O lea la, e mafai lava ona fai faatauga o mea e manaomia e le aiga i le Aso Sa e faaaoga ai le Aso Faraile ma le Aso Toonai. Faataitaiga, SOE po o le State of Emergency Poloaiga Faalavelave Tutupu Faafuasei numera 75 i le vaega e 6 e faapea e tatala supamaketi ma faleoloa laiti mai le Aso Gafua agai i le Aso Toonai mai le 6 i le taeao seia paia le 2 i le aoauli. Ae tapunia uma supamaketi i le Aso Sa. O lona uiga, e mafai lava ona e faia fefaatauaiga i le Aso Faraile ma le Aso Toonai, ae sa le Aso Sa. O lea e tatau ai ona faia se Tulafono e tapu ai le tatalaina o faleoloa i le Aso Sa ina ia maua ai se malologa o tagata faigaluega ma faamamalu ai e tagata le Aso Sa. Tatou see mai i itu o taaloga. E lua malae tapolo i totonu o Samoa, malae taalo i Fagalii ma le malae taalo i Faleata. E matala nei malae taalo e le gata i aso o le vaiaso, ae faapena foi le Aso Sa. Ua tatau ona fausia se Tulafono e tapunia ai malae tapolo po o golf course i le Aso Sa, aua e totogi le tupe ae ta le polo. O le fefaatauaiga. O le popolega, ina ne i avea ma aso taalo masani ai tagata o le atunuu, ma iu ai ina mausali le Aso Sa ma aso taalo, ae galo ai le tagata ona mafuta i le Atua i le aso atoa, ma mamalu ma malolo ai i le galuega o le vaiaso, aua o le upu moni, e i ai le tagata e tapolo mai lava le Aso Gafua seia paia le Aso Toonai. Ae tasi lava le aso e mafuta ai le Alii, ma tapuai ai i le Atua, ma malolo lelei ma aiga, ma tapena ai le ola faaleagaga, ma lava taoso ai le tagata mo galuega e amata ai le isi vaiaso. O le ala lea ua tatau ma onomea ai ona faatulafonoina taaloga i fefaatauaiga i le Aso Sa. O le Tulafono, e tatau ona usitaia e tagata. No one is above the law. Faafetai. Ia, malo faafetai Kevin, e tusa ai foi ma le faasoa, ia, aua le lagolagoina o le tatou autu i lenei afiafi. Ia, Pana, le avanoa lenei e tuuina atu i lau susuga, ia, e faamautuina ai lou tetee i le tatou autu i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Vaega e lua o le matou mau matou te tetee ai, faalavelave tupu faafuasei ma le soifua maloloina. Manatu e iva, e le o le fale a a o le anofale. Uafato, se na lava e te le feagaiga tuai. O lea ua tatou i le feagaiga fou. Ioe, e taua le fale, ae taua le anofale. E taua le aso, ae sili ona taua le tagata o oe ma au. Mo lou silafia, e 39 galuega na faamamalu e le au Eperu e faasa i le Sapati. E aofia ai le gasesega o taumafa, tusitusi, pusa o le afi, fufulu o se ipu, tui o se teufugalaau, ave o se avega, suuina o se laei, faasa ona faatino i le Sapati. Ua fatu, a o a mea na e fai, lena lava e faatino i le Aso Sa. Fetalai ia Iesu i le Mareko e 2 fuaiupu 27, ua faia le Sapati mo le tagata, a ua le faia le tagata mo le Sapati. O lona uiga, na faia le Sapati ina ia tali atu ai i mea tatau mo le soifua lelei o le tagata i le tino, mafaufau ma le agaga. Ioe, e le o le fale a o le anofale, e le o le aso a o le tagata. Manatu 10, faalavelave tutupu faafuasei. O le upu a le atunuu, o le aso ma le filiga, o le aso foi ma le mataigatila. E tofu le aso ma le mea e tupu ai. Tatou te le talanoa mo ni faalavelave tutupu faafuasei. O nisi o aiga e i ai matua tausi. O nisi o aiga e i ai i latou e maua i ma'i tumau o le tino ma le mafaufau. O ai foi lava le tagata malosi, a oo ina oso faafuasei se ma'i, e le mafai ona vaoia ia tulaga, ae a le tinā maitaga ua tausese. O lou finagalo la ua fato e tuu ai pea ia oti, ona o le Aso Sa e faasa ai fefaatauaiga. Fetalai le Alii, o ai ea se outou e ana le mamoe e tasi, afai e pau ifo i le lua i le Sapati, e te le tago e avane i luga. O fea e sili ia te outou, o le mea ola se i tulou, po o le tagata? E sili le aso pe sili le tagata? O fea e tua i ai le tagata mai? E tatau ona ave i le falemai, totogi le tupe siaki, fai le talavai i le fale talavai. Ua fato, o fea e ave i ai lau faamuamua? O le Aso Sa po o le saogalemu ma le soifua lelei o tagata? Manatu 11. Tausiga o le soifua maloloina. A tatou talanoa loa i le tausiga o le soifua maloloina lelei o se aiga, ua tatou talanoa i taumafa lelei, taumafa fou, taumafa e faatau mai loa gasese loa, e pei o i'a e lama mai le po ae ae mai le vaveao. Faatau mai loa aua se toanai a le aiga, o le nuu, aemaise se toanai a le faifeau. Ae le o ia na faatau mai ananafi, tuu le aisa po o le leai foi o se aisa. O le a le mea e maua mai ai? Ma'i o le matua tausi. Manatu 12. E tofu le aso ma le mea e manao ai. Fai mai le tatalo a le Alii, Ia e fai mai ia te i matou a matou meaai tatau ma le aso. E tofu le aso ma le mea e manao ai le tagata mo le tausiga. A tagi le tamaitiiti i se mea e fia ai i le Aso Sa, aua o fanau e faiaso ma tananana i o latou matua. E tatau ona faatau. O le matua alofa lena e faapena. E a? O ai se outou pe a ole mai sona atalii i se areto, na te avatu i ai se maa? A ole mai foi i se ia, na te avatuna i ai se a? Se gata? E leai. O le matua tausi, e maaleale lona tausiga. O le taimi ua manogi se motu pau, o le taimi manogi se i'a, se fagusea, se mamoe, e lelei le tapa mai, aua o ala uma na o le alii, o le tausi matua, e faapena foi le tinā maitaga. O le faatauiga i le Aso Sa o se auauna faaola e pei ona fai e Keriso, e tali atu ai aua le soifua lelei o le tagata. O le tagata ia ua fato e le fiafia i le lotu, e tutusa le avanoa ma le le avanoa. Soligatulafono, manatu 33. O le tapunia fefaatauiga i le Aso Sa, e ono tulai mai ai nisi soligatulafono. E maualuga lo matou taofi pe a tatala a faleoloa laiti, pe afai foi e fai lenei Tulafono, aua foi na tupu muamua i le taimi o le Koviti-19, e loka luma, e taamilo mai tua. Peitai, o le tatala o faleoloa ua faatino i se auala faasolitulafono. O le a le taunuuga? Molia le faleoloa, molia le faatau oloa, molia le tagata faatau, molia atu ai ma oe ua fato. Ua fato, Se seu le manu ae tagai i le galu. Fai o le momoo o le loto i le fia seu, ae popoe le tologapapa a le atutia. Faafetai mo lou avanoa. Ia, malo faafetai Pana, ia mo manatu foi faaalia ia e lagolagoina ai foi la tumau e tea ai le tatou autu i lenei afiafi. Ia, o le avanoa i lau susuga Tepa. Ia, e saga faamautuina ai pea ia le tou mau e lagolagoina le tatou autu. Ma le agaga faaaloalo. Malo i lou uso. Eperu ma galuega e 39 ua e faailoa mai. Leai ma se galuega o faafetauaiga. E tusa lava ma tatou galuega e fai Aso Sa e fai lava le meaai a le aiga ia. Nofo lava le aiga ia. E le o o e fai ni fefaatauaiga. Manatu e tolu, faalogo lelei mai lou uso. E tatau ona fausia, faamalosia Tulafono Fefaatauaiga totonu o faiganuu. E tatau ona fausia, faamalosia Tulafono i totonu o faiganuu. E faamoemoe le filemu o le nuu pe a usitaia uma lava e tagata Tulafono. And that is the reality. Ae fai mai nei i Tulafono, a outou na e tiga ona faasa ia turisi ona taele i le Aso Sa lena tou te faia, tou te le o comply la i le Tulafono. O le ala lea, e na fai e le Malo sui e lua, Pulenuu ma le sui tamaitai i totonu o nuu, ina ia mataitu Tulafono faiganuu, ma o le leo foi lea o le nuu i totonu, po o le sootaga lea a le nuu i totonu o le faigamalo. Pei ona i ai le amendment pei ona aumai i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai, 2017 numera 3. O le faataatiaga po o le process po o le format ua faia, e le o i ai lava ma se Tulafono o atagia ai le Aso Sa. A o le manatu o Uafato, e tatau ona faatulafonoina. E tatau ona faatulafonoina le tatalaina o faleoloa i le Aso Sa. E tatau ona faatulafonoina faatauga i luga o magaala. E tatau ona faatulafonoina turisi e taeele pei o Lalomanu. O le ala lea e manatu ai Uafato, ua tatau faiganuu ona faamalosia Tulafono i totonu o faiganuu e puipuia ai le Aso Sa. Tautala ma le ava ma le faaaloalo. Matou i tua nei i Fagaloa, o matou tamaiti aoga ma tagata faigaluega, e o atu lava i le Aso Gafua faatoa omai i le Aso Toonai. Le lava se mafutaga ma matou matua faaleagaga. O le a la le mafutaga pe a faapea e sau le tamaitiiti faatau i'a i le taeao o le Aso Sa e le alu i le aoga Aso Sa? O le a le mafutaga o le a maua ma matou matua faaleagaga pe a faapea e alu le tamaitiiti i le afiafi e faatau le panikeke ae le alu i le afiafi masani ai? O lea e moomia e matua faaleagaga le aoaoina tai pei o le Salamo muamua, amuia tagata e le savali i filifiliga a e amio leaga. Salamo e 2:3, o le Alii o lou leoleo mamoe o ia. Salamo 91, o le nofo le silisili ese, le mea lilo o lo o i ai le silisili ese. Ae a le tautinoga faaaposetolo? Ua ou faatuatua i le Atua le Tama, o le ona le malosi uma lava. Mea lea Lalomanu, malosi ai. Le a le mea o le faataua ai le Aso Sa? O le manatu ua fato, fai tulafono e puipuia ai le Aso Sa. O faafetauaiga i Aso Sa, e manaomia le faamalosia i totonu o faiganuu. Fai ni tulafono e puipuia ai faafetauaiga nei tai pei o le taua muamua, o le faatauga o i'a i le taeao o le Aso Sa. O le faatauga lea e pei o le malu taeao, malu o le taeao i panikeke faapea le malu afiafi. E mafai lava e le aiga ia ona fai latou ia mea taumafa. Kuka a latou panikeke ma aai ai lava latou ma taumafa ai lava latou ia. Nai lo le o e faatau, toe omai, tiga ai mata o aiga e fepasiai ai o taavale, o atu turisi, fepasiai mai, o le mea lava e tasi. Faamautuina le matou mau, matou te lagolagoina faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Ia, malo faafetai Tepa i manatu foi ma lagona, manaia, manaia ia nai salamo na na e aumaia. Faapea au o le a gata i le 2, na e manaia nei ma le salamo faaopoopo lena e 91. Ia, ae ofisa lou uso ia Keriso, ou te vaai o oe o le tagata e matuai matautia le tetee. Ia o lou avanoa lenei e tuu atu e te teena ai le tatou autu i lenei afiafi. Ia ma lou agaga faaaloalo. Faafetai mo lou avanoa. Ua fatu, ana ua e malamalama i le fetalaiga a Iesu, te ma ua uma lou pisa. Na faia le aso mo le tagata, ae le i faia le tagata mo le aso. Vaega e 3, aafiaga i le tamaoaiga. Aafiaga i le tamaoaiga. Manatu 14, e aafia ai tupe maua a Samoa. E aafia ai tupe maua a Samoa. O le tapunia o fefaatauaiga i le Aso Sa, o le a tuuitiitia ai tupe maua a Samoa. O le a tuuitiitia ai le sao o vaega tumaoti i le atinaeina o Samoa. O le talitonuga so o se Malo ma Malo tetele o le lalolagi, le fatu o le tamaoaiga so o se atunuu o lo o i lima o vaega tumaoti. O se tasi o vaega o lo o fesoasoani tele ai le vaega tumaoti i le atinaeina o Samoa, o le aoina lea o lafoga totogi i luga o oloa po o le VAGST. O le taofia la o fefaatauaiga i le Aso Sa, o le a tapunia ai le avanoa e totogi ai nei lafoga e tagata faatau ma faaitiitia ai tupe maua a le Malo aua ana galuega faatino mo le atinaeina o Samoa, e pei o le faaleleia o auala tetele, faaleleia o falemai, faaleleia le auaunaga a le Pulega o Suavai, o le a aafia polokalame i mea tau aoaoga, faaitiitia tupe maua e totogi ai tagata faigaluega a le Malo, faaitiitia tupe e tali atu i le ofi mai o nisi faamai fou. Manatu 15, so o se galuega e i ai ona tuapatatua. So o se galuega e i ai ona tuapatatua. O le tapunia o fefaatauaiga i le Aso Sa, o le a toe ono i ai nisi lafoga faaopoopo mo tagata. Sa taua e le Minisita o Tupe i lana lauga i le Tala Faatatau o le Tupe 2021, le ono faaitiitia ai o le tamaoaiga o le atunuu i le 3.3% ona o aafiaga o le Koviti. Faamata la e ono i ai se isi itu o lou soifua ma lou nei ola, o le a toe i ai nisi lafoga faaopoopo fou ina ia faapaleni ai nei tupe ua le maua ona o le tapunia o fefaatauaiga i le Aso Sa. Pe le o se faitotoa ea lea e toe ofi mai ai se isi lafoga fou e sili atu ona mamafa tu nai lo le avega lea e tauaveina nei i le totogiina o lafoga i luga o oloa ma auaunaga. Aua ne i galo ia oe ua fato. Fai mai le upu a le atunuu, so o se galuega e i ai ona tuapatua. Ae fai mai Isaac Newton, o se alii lauiloa i lona tomai faasaienisi, every action, ai, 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 has an equal and opposite reaction. Ioe, foliga vaaia o lau Tulafono. Pe le o se faitotoa ea lea, o le tapunia la o fefaatauaiga o le Aso Sa, o le a toe ono i ai nisi lafoga faaopoopo mo tagata. Faaopoopo atu foi la ia lea, ae alu foi ua fato ma aumai lafoga masoa i luga o upega tafailagi agai taitai o le Malo ona ua taugata le soifuaga. Manatu 16, e aafia ai tupe maua a tagata taitoatasi. E aafia ai tupe maua a tagata taitoatasi. O le maua a le au faatau i'a ma le au faatau taumafa vela ia matou suesuega ma faatalatalanoaga sa faia i le maketi o i'a, o le tolu o vaefa o la latou tupe maua i le Aso Sa, o le e ala mai e maua lea i fefaatauaiga i le Aso Sa mai le 4 i le vaveao seia paia le 8 i le taeao, maua le taimi e te alu ai i le lotu. Aisea? Aua na o le pau lea o le taimi e tele ina avanoa ai tagata faigaluega mo e fai ai faatauga o le toanai o le Aso Sa. E lelei e avatu loa le i'a, faaaoga loa a o la e fou. Aua o nisi e leai ni aisa, o nisi faatoa maua latou totogi i le afiafi o le Aso Toonai. O le a aafia tupe maua a nisi o tagata faigaluega a le Malo, kamupani ma faalapotopotoga tumaoti o lo o manaomia la latou auaunaga i le Aso Sa. Ae afai la o le a faatulafonoina ma taofia fefaatauaiga i le Aso Sa, o lona uiga o le a aafia tupe maua aua le tausiga o aiga, faaaoogaina o fanau, aemaise ai foi le tautuaina o le Atua e ala i lana Ekalesia. Ua fatu, pe e te avanoa pe e te le avanoa, pe e te mai pe te malosi, pe tatala foi pe tapunia fefaatauaiga i le Aso Sa, ae afai lava e te le alu lava oe i se lotu i le Aso Sa, e te le lotu lava oe. Ae ou te le i laloa, e i ai sau fesili e fia fai atu i le sui usufono lona lua lea na fai mai nei, e mafai ona e alu i se falemai e leai sau tupe? O lea e maua le taimi tatou te o ai i le lotu pe afai e fai sau faatau i le taeao o le Aso Sa, e alu i le fale. O ai na fai mai e tatala ni malae taaalo i le Aso Sa? Faafetai mo lou avanoa. Ia, faamalo i le susuga ia Afisa, ia e tusa ai foi ma manatu faaalia. Ia, tagata o le Tuiatua, mo le avanoa mulimuli lea e tuuina atu i lau susuga i le Taitai a le autalavou le EFKS mai Uafato, ia, aua le faamautuina ia ma le taaofaiga o tatou manatu. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ia faafetai tele lava Ofisa. Hey! O ai na fai mai e le tatala malae taalo i le Aso Sa? Leaga e leaga ai le mamao i tua o Lalomanu o Uafato e tu i autafa o le uati, Apia Uafato Fagaloa, lea matou te iloa ai e tatala malae tapolo i le Aso Sa. Lau fesili foi ua e fai mai i le sui lona lua, Tuli. A lea ua uma lava ona fofola atu i outou luma tali o outou fesili na ua toe fai mai. E toe manao e toe fai atu? Manumanu i le taimi te i ua alu. I le aotelega o matou manatu, e tumau pea lo matou taofi e lagolagoina le autu ona o manatu e tolu e pei ona folasia atu. Muamua, faatulafonoina fefaatauaiga ina ia faamamaluina ai le Aso Sa. Lua, ua tatau ona fausia ni Tulafono a le Malo e tapu ai fefaatauaiga i le Aso Sa. Tolu, e tatau ona fausia ma faamalosia Tulafono o Fefaatauaiga i le Aso Sa i totonu o faiganuu. Lalomanu, o le fesili, o ai na faia oe? O ai na faia le aso? O le Atua. Na faapaia e le Atua le Aso Sa. O ia, ua tou vaai tui la i le Atua ma Lona finagalo. Ua naunau le oa ae fefe, ae le fefe i le Atua. Ua e naunau i le i'a ae maumau ai le auupega. Oi se talofa Lalomanu, o le, o le agaga lava ua fato e tuutuu atu, ia toe tosotoso mai outou i tua, na la outou mamao atu lava ma le Atua. Lalomanu, ua tou tete'e. E aua le faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa, ma tou fai mai o le tele o tamaoaiga o Samoa lea e maua mai fefaatauaiga o taeao le Aso Sa. Lalomanu, o le taofi ua fatu, e le mativa Samoa i se aso se tasi. E le mativa Samoa i se aso se tasi. O le a le mea e fai i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, ae le fai ai faatauga e tua i ai le Aso Sa? Pe fai mai lava e te manaomia le i'a fresh ma le i'a faatoa ae mai le vaveao, Oi na e alu e te molu i le sami na lua fetaui ma le tagata fagota na ae mai le vaveao lena. Leai, e te le iloa atu na tuu e le tagata na aisa i le i'a, aumai lea, na tuu e le tagata na i'a i le aisa, na aumai lea faatau mai ia oe i le taeao o le Aso Sa. Ia, foi mai lea o se upu o Fato, manuteleina ia susuga i Faamasino, lau susuga i le Taitai, susuga i Faafeagaiga ma Faletua, lau talavou mai Lalomanu, Ma le aofia ua potopoto ma so o se Samoa ua maua mai nei faasalalauga, a i ai se gagana ua sala, po o se upu ua le tautamalii i la outou faafofoga, ia, lafo i nuu le aina e poto lava le tautai, ae sese lana atu i le ama. Lalomanu, aua le naunau i le i'a, ae maumau ai le auupega. Faafetai mo lou avanoa. Malo faafetai tagata o le Tuiatua. Ia, o le avanoa e tuuina atu i le susuga i le Taitai, le Tamaitai ia Lama o le autalavou ua Lalomanu, ia aua foi le taaofaiga o latou manatu, ia e lagolago pea le tatou autu i lenei afiafi. E sao ai le fetalaiga a Iesu iā outou ua fatu. Mataio 23, fuaiupu e 25. Oi talofa ia te outou tusiupu ma Farisai, tagata faafia amiotonu, ua outou faamamā i tua o le ipu ma le tanoa, a o totonu ua tutumu i mea ua faoa ma le amio leaga. Talitonu, o lena ua outou faafofoga sa matou fola atu e tetee le matou autu, se o lena e soifua ai ma ou ola ai i aso sa uma. Ioe, e te manaomia moomia lava fefaatauaiga i le Aso Sa. E leai lava se tasi tatou te le fia faamuamua lona soifua maloloina ma le soifua lelei o lona aiga, aemaise lava i nai matua tausi, tagata mamai faapea le fanau. Ia outou manatua, o lenei ua o tatou faimalaga ma savavali i le feagaiga fou. E taua le aso, ae sili ona taua le tagata. Matou te manatu maualuga, e le tatau ona faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa, ona tatou te manaomia auaunaga, auaunaga lautele ma auaunaga manaomia, e pei o femalagaaiga, falemai ma fale talavai, auaunaga pei o le Ofisa o Leoleo ma le Tinei Mu, o faletalimalo ma alaleo faasalalau. Ioe, tatou te manaomia foi fefaatauaiga o oloa ma auaunaga i aso sa uma. Tatou te le talanoa ma faalavelave tutupu faafuasei, aemaise le faataua o le tausiga o le soifua maloloina lelei o oe ma au. E aafia foi le tamaoaiga o lo o fesoasoani tele i le atunuu i tupe maua, aafia atu ai ma le tamaoaiga o nai tagata taitoatasi. Ma ao ai foi ina sii luga ma lafoga ona e toe mateletele ai foi lea. E sao ai le upu a tamaiti i lenei vaitau ua fatu, e sili ai le tuu, e le o fetaui. Ioe ua fatu, e sili ai le tuu, aua le faatulafonoina fefaatauaiga i le Aso Sa. Ma lou faaaloalo lava, ae o le a faaiu atu i le matou pese 177. Galue ia seia uma o lou malosi taumafai e mulimuli ia Iesu. Soia le faafifilemu galue ia ia fiafia ai faauta ua latalata mai le malologa e lelei e leai ni mea fita. Faafetai. Ia, se i aumai se patipati a le tatou tusa ai foi ma le faafinauga i lenei afiafi. Ia, e pei ona fai atu e le faigofie tatou faafinauga i lenei afiafi, ia ae momoli le agaga faafetai tele. Muamua lava le faafetai i le Susuga i le Toeaina ia Nutime ia ma le faletua ia ma le autalavou mai Uafato, ia faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Vaaitua ma le faletua ma le autalavou mai Lalomanu, ia e tusa ai ma le tapena leleiina ia o le tatou faafinauga i lenei afiafi. A o lea o le a tuu atu i le Laulau a Faamasino, o i latou lea o lo o latou faia le faaiuga ia o lenei faafinauga matagofie. Ia ma le agaga faaaloalo. Ui au e lua, autalavou e lua. Faafetai Lalomanu, toe seu ai le tou pese i le paulua o leo o nai tama ia. Ae faafetai lava. Maimau, lea na i ai le point na tou argue ai i le malae tapolo ma faiga taga polo i le Aso Sa. Maimau pe ana ua fato e tolu lei tournaments tapolo la i luga o le Facebook pe ana aumai la se mau pe ana faapea ia ona ailoga i Facebook nai tama ia te le iloa pe i ai se coverage i o i Uafato. Ae tolu lei tournaments na e tutua ana e advertise e taulia ai le Aso Sa. Anyway, le, le, e ala ona o i le atoa le tautala, pei ona ou fai atu soo, e le i lava le faataitaiga i luma o le autalavou, luma o le aulotu, luma o le faata. Lea la, ua sau ai loa, ua aumai le ulu faasiusiu tulou, ae avatu ia le, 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 le taavale solofanua foi e tuu i luma o le solofanua tulou ae tuu mai tua le solofanua. Toeitiiti lava i au uma e lua. Faamolemole, ina ia, ina ia aua ne i tupu le mea lena, faataitai, faataitai, na e lua i le tolu vaiaso avatu. Afai e toe ae sao atu i le tatou final, ia fai se aoaoga taua o na mea. Aua ua alu i le atoa le, ua faapea, manaia lava le kilia lelei, le pronunciation, ua tau, lea na ou fai atu foi i le isi tatou round, ua pei o la ua fai se tuu, se tuuga i lou laulaufaiva tulou. It sounds like you are running a race with your tongues. Da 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 da. Aua la ne i toe tupu, aua e le o kilia ai le feau o lo o aumaia. Faafetai ua fato mo le mention ina o se auo lea o Michael Jones. Manaia pe ana Na e manaia, ae pe ana mention mai, maitaulia lelei, Michael Jones a ia o lona entire rugby life, e le mafai lava ona taalo i se Aso Sa. E le i, e le faapea na o le ona o lona tina o Maina Warren Jones e ona le Tulafono na, because they were brought up in a, o se aiga Kerisiano. So any game that falls on a Sunday, it's a no-no for Michael Jones. E leai ni fautuaga tele, aua foi ua outou usitaia fautuaga e pei ona tuuina atu mai lava i le amataga. Faafetai tele Tolo, Pulou, Taelefaga ma Uafato ona o le faafetai ua outou oo mai. Lalomanu ma Uafato, am I wrong? Mo ua outou oo mai i lenei, you've come this far. Mamao i outou omai, lea ua taunuu mai, faafetai. Whoever takes the aso lenei, e faamanuiaina mo le tatou final, ia, na ua fai atu e le mua uma ni vaa. There is always tomorrow. Ia, faafetai, manuia le afiafi. Faafetai mo le tatou faafinauga i lenei afiafi. Faafetai foi mo le le faafaigofieina o le matou galuega i le tatou finauga i lenei afiafi. Mea moni lava ia, ia, a o ai e tulai mai e faaauau le tatou faamoemoe i le suega siamupini, aua tou te tuuaia matou, ae tuuai le tusi ai. Le tusi ai le la i ai le, ia ae faamalo lava mo le tatou finauga. E i ai nai, nai vaega taua i faafinauga e pei e tau tata'i ai se manatu a o agai mai le tatou faamoemoe lenei. Faa-Peretaniaina be constructive and fai provable. You have to prove le a mea lea e fai atu ai, aumai le fact ma aumai le mea foi lele suesuega constructive la iloa ai le ituaiga mea foi lele when you argue you have to tuu le common sense i le argument. Ah, tusa lea i ai le constructive, tusa e tatau ona make sense lau argument foi lele e le o le ituaiga vaega foi lele e tuu lautele i totonu e faavasega e le faamasino. Ae pei o nai vaega na, a faapea e laalaa i le isi laasaga, pau lava na o si au tuualalo, manatua ifo nai vaega na e lua, be constructive in your argument, ia be provable in your argument. A o mea foi ia e mafai ona ia aua ne i fesiligia i le vaega o faafinauga. Ae mo lenei lava taaloga, faafetai tele i autalavou e lua, faaleo le agaga faafetai tele i susuga i faafeagaiga ma i latou uma o lo o lagolagoina le tapenaga autalavou. Manatu lava ua maualuga ia tatou taaloga i lenei vaega o le afiafi. A o le autalavou o le a sao atu, ia manuia outou faiva. Ia e pei foi ona fai atu le tala i le la foi Aso Sa ua tuanai atu, o ai lava o le a le manuia, aua le gata i ina le tapenapena ma le sailiili ia i vaega faapea e taua mo le agai i luma o le tatou atunuu, aemaise lava pe a aafia ai le tatou ola faakerisiano, ia ona o ni vaega foi e aafia ai ona o le vaaiga lautele ma ni taiala o tau faataoto mai le itufale o le Malo, ia ma nisi faalapotopotoga. Ae faafetai tele mo lenei afiafi, faafetai mo lou avanoa. Congratulations to Uafato and Lalomanu, not for making it to the final yet, but for making it to this semi-final. E faamalo lava mo tou tapenaga. Yeah, you come so far. Yeah, you should be proud, and also your autalavou should be proud. Ona o lea ua au mai le tou taumafaiga i le semi-final. Ia o se itu maualuga lena i le e reflects ia le tulaga o tou tapenaga, o tou suesuega, ia e le gata foi lea o tou lo tou silafia na ua i ai e uiga i autu ia e avatu pea i tatou rounds mo le faatinoina o tatou debate. Ia e lagolago foi i fautuaga ua uma ona tuuina atu e uso a Faamasino. E na o ni nai fautuaga lava ia mo le tapenaina o le tatou final. Po o ai lava outou o le a sao atu, ia o nai vaega ia ou te fia fesoasoani atu ai. Vaega muamua lava se i ou comment atu lava ia Uafato. So Uafato, pei lava na o le tasi lava le tou point of argument a. So na o le tatou lagolago e tapuni le faatulafono le fefaatauaiga ina ia faamamalu ai le Sapati a. So most of your argument was on Tulafono. However, mo le silafia, o so o se Tulafono lava e fausia, the only reason e faatulafonoina ai se mea, when there's a greater concern o le welfare o citizens of the country. So therefore, i le tou presentation atoa, sa ou taumafai lava e tulituli atu, po o le a lava se vaega, se aafiaga tele o le tatala o le faatau i le Aso Sa, fefaatauaiga i le Aso Sa, i le greater welfare, not Fagaloa, not only for Fagaloa, but po o le atunuu atoa. That was missing from your argument le afiafi lenei. E matagofie ia le tele o tou theories. O le mea lena lea sa tele ai i le afiafi lenei tou talanoa, ua tele ia o tou theories, ae very little evidence. Sa suesue atu lava le tulaga foi lea, o a ni aafiaga o le tatala o fefaatauaiga ia Samoa atoa. O le isi vaega lea sa tou taua, o le tulaga lea o le SOE. Manatua, e le i na ala ona fai le Tulafono lena ona o se faamamaluina o le Aso Sa. Na ala ona fai, ona o le tau taofiofiga o le a? O le spread o le Koviti-19. However, ou te faafetai atu i le faaaogaina o le Tusi Paia, pei la, pau lava lena o le tou mau malosi lena e i ai, ona o la e tusia le Tusi Paia, e tatau ona faamamalu le Sapati, ia ona o la e sa faamanuia ma faapaia ai le Alii e fai ma aso e a, e malolo ai le tagata. So, o le isi vaega sa tou taua, again in evidence, o lea e manaomia ni tou evidence e back up ai tou theories. Lea sa tou taua le faigaluega o tagata o le Aso Sa lea e lava i le mafutaga. Where's the evidence to say o lo o i ai aafiaga o le o tagata ia e faigaluega? How many? E fia tagata, e toatele atu tagata lea e o faigaluega nai lo tagata ia e omai i le lotu, ua toatele atu tagata ia e faigaluega nai lo tagata ia e faamamalu i le Aso Sa. So, o nai vaega na pe a faapea tou te sao atu i le semi final, faamolemole e tou te tagai i ai. Go a little bit deeper in your research ma tou evidence. Faaeteete lava pei ona ou fai atu muamua. It's okay to generalize your comments, but always have evidence to back it up. Ona toe foi lava lau points muamua, a faapea e fai se Tulafono, a tou mananao e fai se Tulafono, you have to show o le matuai tele o le impact o le a foi, o le tatala o fefaatauaiga i le Aso Sa. I also got from your argument, e le i tou te le i fai mai, but I was trying to see po o le a le tou interpretation o le fefaatauaiga, because o le pau lava le mea lea e fai atu o le trade. So it was more on the faleoloa, o goods ia e tou te argue mai nei e tatau ona, ae faapefea services ia na fai mai ai ia Lalomanu. So o nai vaega na, a faapea tou te sao atu i le final, please brainstorm the topic again, brainstorm the topic. If you brainstorm, e tele ia o fesili, you ask a lot of questions. And in that way, e mafai ona tou refine ina e sue ai le auala e aumai ai le tou faafinauga. Also, try not to stick with one point. Pe tasi lava le tou point of argument lena mai, ina ia faamamalu ai le Aso Sapati. Other than that, malo lava, faafetai mo tou tapenaga, ia faafetai foi i a outou faafeagaiga ma autalavou, ia mo le lagolago i tou tapenaga i lenei afiafi. Ona oo mai lea o se manatu ia Lalomanu. Oso, faamalo atu Lalomanu i tou tapenaga. Manaia le tulaga o le tapenaina o le pepa lea. However, ou te vaai atu i le pepa lea, o lea na faitau atoa mai le tatou pepa lea i luga i ina. I think I've commented before i le tulaga o le read. Read from your notes, not read through it. I mean, read through it. Aumai taitasi. Ae aua te faitau atoa lava le mea lea i totonu i i. O le matagofie o le mea lena, e leai ai se fefe e te tilotilo mai e te maua ai le toa. Ma e tele foi isi manatu e oso atu ma tupu ane i lou mafaufau pe a faapea e te tagai mai ma aumai lau argument. Again, similar to Uafato, o le tele ia o tou theories, just theories in here, no evidence. I was looking for evidence faapea ona lea tou te argument e tatala ia tatou essential services on Sunday, right? I was hoping e tou te aumaiga e oso i luga falemu i le Aso Sa, e oso i luga ia e faatitino lava le mamai o tagata i le Aso Sa, e i ai se aafiaga o le tapuni o o vaa ma femalagaaiga i tapenaga o aoga ma fanau, but there was nothing. O le tulaga lena e faaopoopo atu ai, ina ia tou tilotilo i ai i tou tapenaga pe a faapea tou te sao atu i le final. Also, thank you mo le faaeseeseina o le tou, o lea la ou tulituliina atu, tusa o lea tou te argue mai na services, ma e lua mea ia e tou te fefinauai i le afiafi nei, o goods and services. But your points na tou sau i le services, which is good. O le isi foi vaega, ia lea sa tou taua le tou survey lea na fai i le maketi o ia. But that was missing from your papers ia na aumai, faamolemole. Ia, if we can have a copy, se i matou tilotilo ai foi i le tulaga o le faatinoga o tou suesuega. So for your side, foi Lalomanu pe a faapea sa atu le final, go a little bit deeper, go research. O le tatou te observe ina uma lava mea ia e tutupu. However, there should be evidence e back up ai le tou fai mai. Ia, tatala aua o la e tele lava falemu i le Aso Sa, tele tagata mamai, e tele matua tausi e fia ai aisikulimi i le Aso Sa. Vaega na e tatau ona outou tilotilo ai. Again, brainstorm the topic. Also ask questions. O le taua o le vaega lea o lou tago e fai ni fesili, o le tele ia o manatu e oso mai ai. And in that way, you can find a way to argue. E maua tonu ai lava ia le itu e tatai ai outou manatu ma tatai ai le tou finauga. Other than that, malo lava, ia ai, o ai lava ia au o le a faapea ona sao atu, we'll see you at the final. But congratulations once again for making it to the semis. Faafetai lava. Ia, malo faafetai le laulau faamasino i le galuega fita sa feagai ai ma outou. E momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le alii faifeau, o le pule o le tatou EFKS TV, le susuga ia Leafu Pule, o le susuga i le faiaoga, le susuga ia Mulipola Mose Tuafoe, ia faapea foi le sui o le Ofisa o Faiga Palota, ia le tamaitai ia Faafetai Faaulutane Pao. Ia, mo manatu foi ma lagona ia faatupu manatu, aua ou te lagona toe pau lenei o le taimi tatou te faalogo ai i fautuaga foi a alii ma tamaitai faamasino, ia aua o le isi laasaga, ia e tatou te le toe faalogo pe tatou te le toe fia faalogo foi i le vaega lea. E momoli ai le agaga faafetai. Toe momoli le agaga faafetai i au faafinau, le autalavou o le EFKS mai Uafato, faapea foi le autalavou o le EFKS mai Lalomanu, e tusa ma faafinauga. O le a lava le iuga o lenei, o le faafinauga lenei afiafi, a lea ua i ai lou sao e tusa ai foi ma lenei autu o tatou talanoaina e fesoasoani faatupu manatu i nisi foi o le aufaitulafono o si o tatou atunuu. A o le iuga o le tatou faafinauga i lenei afiafi, o le itu sa lagolagoina le tatou autu i lenei afiafi, le autalavou o le EFKS mai Uafato, ua latou maua togi 439. A o le autalavou o le EFKS Lalomanu sa latou teena le tatou autu i lenei afiafi, ua latou maua togi e 446. A lea foliga mai, ia, ua manumalo le autalavou mai le EFKS Lalomanu i le tatou faafinauga i lenei afiafi. Ia, Fatu, pei ona fai atu, ia e le gata i i, atonu e aoga foi lenei faafinauga, ia aua le agai i luma, ia o tatou ma le tatou ola tuputupu ae. Ia, ae momoli le agaga faafetai tele i lagolagosua o le tatou polokalame o le faafinauga autalavou, le kamupani a le SAB, o le Ofisa o Faiga Palota, faapea le Samoana Rental, ia faapea le fesoasoani a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le vaega o lo o latou faatauaina le suasusu o le tina, ia ma le fale faiulu lea o le Grace Hair Salon. O lagolago ia le tatou polokalame, o lo o lagolagoina pea le tatou polokalame, mafai ai ona e maimoa faafofoga mai ai i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, ma ou te lagona foi o le se taimi lelei foi le e tatau ai ona faailoa, o le aso Sa, le aso 4 o Tesema, ia o le aso lea o le tatou suega sampini i le va o Lalomanu, ia faapea ma le autalavou o le EFKS mai Taelefaga, i le itula e 7 i le afiafi e auina tuusao mai le tatou faasalalauga mai le tatou ofisa tutotonu EFKS TV i Tamaligi, i le aso 4 lea o Tesema i le itula e 7 i le afiafi. Ia o lena lau faafofogaaga na Samoa i lenei afiafi, ia o le a foi se tala ua se pati ua sala, o se tu foi ma se aga ua le tautamalii i lau faafofogaaga, ia e matua atu lava i ina e magalo ai se faatauvaa o le auaunaga a le EFKS TV. A ia manuia tele ia feau ma tiute feagai ma si o tatou atunuu i lenei vaiaso. Tofa soifua. O le taumafa tatau mo aoga e faaleleia ai lou ola aoaoina, e malosia ai lou tino ma lou mafaufau, ma puipuia ai mai faamai e pei o le toto maualuga, mai suka, kanesa, toto vaivai, faamai o nifo, aemaise ai le tino puta tele. Tamaiti o sui mai tau tinā. I lenei vaitaimi o le tele o le suiga o le tau, e ono tulai mai ni faalavelave matuia e afaina ai le ola ma le saogalemu o tatou aiga. O nisi nei o vaega e tatau ona tapenapena i ai. E moomia ni ato e malosi ma anagatā, auā taimi tatou te tuua faafuaseia ai le fale ma saili ni nofoaga saogalemu. Aua ne i galo ona tapena ni mea faigaluega mo le fesoasoani muamua, o ni fualaau mo oe ma lou aiga, o vai taumafa, ma ni meaai tuuapa mo ni nai aso. Aua ne i galo kalaapa. Aua ne i galo kalaapa. Faafetai son. Se moli uila ma ni maa faaleoleo, se leitio e faaaoga ai maa uila, ma ni lavalava faaleoleo. Ia e tapena i ni pepa taua e pei o tusi folau ma pepa whanau. Faasoa i le whanau auala saogalemu e ui ai taimi o faalavelave matuia e ono tupu faafuasei. Ia mautinoa ua malamalama lou aiga i mea o lo o i ai nofoaga saogalemu. Manatua, ia tapenapena lelei lou aiga mo so o se faalavelave o tulai mai. Sauni, tapena, puipui, yeah! Come on, we sing together. You call me out upon the waters, the great unknown, where feet.